Phuloni ahavar amei penta ingdeng 31 Havar Riso Nimso Rong Aje adunthu arni kepaman pon. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, lapen kachingrum henlo khei ale. Sonsi ahavartin seta Karbi Riso Nimso Rong Aje penang an aningkan pen nangpaman bom vangbomsi pining an ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF Phuloni ahavar amei seta patumi 21 arni pen pangchengsi pini Phre niphai 22 arni Dengkimo apam along adunthu arni kepaman pon. Bangso jutang amei rong ketong pen pangchengsi Karbi Jutang Asong mate KCS alama ameiphu Pronason Rongphar pen ingpu ponsi bangso ahavar jutang amei pangcheng pon. Bangso amei along kacherapdun atirikam ameiphi Sabina Teronpi, social worker, advisor MLA Dorsing Ronghang, advisor KAAC EM Kangbura Killing, sonsi penang an jutang kachinghon kethe keding atum chetongdun pen bangso ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ardi pidun. Sonsi patumi arni kangsam porphai 7 malom Serdihun pu alamarjan seta MLA Dorsing Ronghang ahin pen ingpu pon. Lapen pini adap porphai 11 malom hiju kehang lapen kipi aron alo kimo KAAC Joint Secretary Tensing Rongpi ahin pen ingpu pon. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. Karbi Traditional Music School a head mistress Sangpi Roslyn Rongpipi alangliphan hongjai along vang pen rat athengno chepachiniji aphansi choningrilo. Lasi nanglengkelo, ilitum along kopai kimi pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopai kimi pen nangchetongdun. Rong charli atum kan non kilim kan lun barim kan barim non paklang ponpo. Lasi rat angno chepachini Sangpi Roslyn Rongpipi alangli henlo. Asengkan la Dengkimo lapen along aterang thanpa atum si na Sar chepate, Romit na chepate Timung atum vang. Alangli ke derchelang, lasi mo pachini pon tu na. Lasi lun le arju thulo na, ilitum along Najima Rongchehonpi alangli pen le, alangli ke ladak Karbi Traditional Music School along student lo, alangli pen le lun arju pon thulo. Lapen Ambi kepathu, pen toklang atum abang ke hirjir kehir, pen chesik sik pin pen lam kejai, kephir. Ante kepha, check body pen nali. Ibu keleng halai ta, chepate pon do. Minchongkret Jirpipi kachingthur alongsi nanglitum aphan laso along jere bangsi nangpachun ponpo. Aman pen chelong aphan si keklem bina apotsi. Aningkan lang keklem seme joypik ke avelo. Kethek ponlong kum som seta. Abarim kesung por seme Rong Aje. Amen ipon si. Ke apharman kam klem ning cheparong pon, kachehok pon. Pensi la kesung ba do-an ta itum chepateng di pon si klem pon bomang pon. Joike pu abang ke, itum ke akhir ta dubok saide, akhir ta dubok saide, si joike pu abang ke. Kethek ponlong uta kali sungpik kita, itum kita masih kesung ke bola make kata sugo jai lo. Kata kal make kelang ya si masih sungpik pon. Tangte pining asengkan along abang ke kemesen kemesen mate keprek je, keprek je, pine amurti no pine kesemar pon do ma? Pining abang ke sono abang ke dak ke keklem nangji ason an ke Rangsina Sarpo Kumlin ta dolo, Jamri Phon ta dolo, isi symbol ta dolo. Hemtap ason do. Dak penang keprek je abang ke dak permanent itum dak MLA sir, Dorsing Ronghang ahin pen. Hongjai lo, permanent hongjai itum pangcheng ponlo. Festival pangcheng lo pangcheng pen, hong keprek ketang yang ring mansi, ado kita theklonglo, kita bang ketang lo, akim tu jel hai. Tangte labangso chetai laso hongjai non pen mat amen ke-ir pon do ma? Ladak abang kelang lo, la non lunun mo chetai abang ke Chongdo ko chetai pulo. Chongdo ko tumsi hako ahut, labangso alongle kecherai pusi pu, si Karbi akhei abang chinghonsi alanglitum kang chubat akam aphan alanglitum si, nangpini apajir, pusi alanglitum aphanta chiklo pon bom nangji pusi, Karlitang Chongdo ko chetai pusi, ponlo. Hala dak abang ke Karlitang Longsing Ronghang, alangli ta kai, betul ahut Karbi jutang chubat Aphan chinghonpik, alangli chinghonpik. Alangli keklem kedam ingdeng tin kami kepadu pik. Alangliphan ta chikiro pon bom nai pusi alangliphan ta itum la, ada tang nangching nang machibai pusi. Thom Rong Aje along pen komane lungsepu, lungsepi aphan kachopha pon do ma? Do, penap ningve abangke itum dak pangtang, pitang along kami pangtang, Tangsing Rongphar lapen Kangbura Teron aphan chikimo ponsi. Alanglitum banghini amen pen chedunkan amalin thu hok ponlo. Penap ningve abangke, hadak abangke itum colony along amat YouTuber, mesen Akhir Production pu atum do. Alanglitum aphansi, alanglitum abitung aphansi chopha ponlo. Sar Choteswar Ronghang abang ta chopha ponlo, alangli. Lasi non nelitum ladak abarim high school mate KTMS high school pen nelitum aphan nangkepha do, lasi nelitum ahin teacher lapen tangte instructor banghini do, sitame non amat ke headmistress to lang nangchetong, nangchetong.